Tua i muh kha Jiribam lam apan a Imphal lam zuan a tai lut touhna hi a, hiai lampang a i et leh way to Rani Gaidinliu Substation, Oinam Lamlong a chi a, Oinam Long, NF Railway, hiai mun kha va hoh suk dek hi. Tun hiai a i muhna maban a pai tou leh Imphal lam paina ahi. Hiai a i et leh Central Reserve Police Force te bang leh om uh ahihdan a kithei a, huan a way to railway station chih kha chiang takin a kibawl ahi. Mei a kai mahmah a, tukpi lai ahihmanin a vuah bang leh zu phut thei chihna hi. Hiai a kha tai suk ding, huai a a lui toh tan a kha train station om ding dan ahi. A tawp tan a en dingin a ka hon chial ahi. Rani Gaidinliu. A min bang leh a gen hak di zen a, huai train station a khol lai tak ahi a. En kual ni leh nunglam a train station om e. Chidan khong hi. Rani Gaidinliu kichi huai theihgigena dia train station kibawl mun a na sem dite ahi uh. Hiai a lawite. Hiai a en leh Rani Gaidinliu kichi, freedom fighter chia kigen minthang. Amah min a a bawl uh train station ahi. Manipur a hong lut ding train kha hiai zawn tawn a tai ding chihna hi. Tuma in a hiai mun kha a honna leh nei ua, test drive i chi hiam a, bang leh a nei khin ua hi. Hiai a lawmpa khat a pai phei a, Momuan. Hi chi ve. Hiai a hi train station kha. Huai a train lu khat om be bu e. Upaten train lu mu kha chih bang ana ngaisang mahmah ua, amau hun lai a kha. Lenna chih bang ana thang lou ahih chiangin a, train lu leh mu kha lou chi'n a mi bang khente bang a simmoh deuhte uh kha a chi tawitawi mawk dan uh ahi. Hiai hi a min leh gen siam khol kei ai ven, Rani Gaidinliu kichi train station ahi. Hiai pen Jiribam akipan a hong tai tou. Hiai mun a station khat om ahi. Hiai ban a Imphal lam zuan in a train station kha pai tou lai ding chih dan ahi. Khongsang lam khong tawn tou ding uh. Dak 8 leh minute 41 zingkal lam. Ye. A gal a lei kimituai tuai e. Zoh dan khat in zou mahleh zou siang taktak nailou ahi. Hiai a waiting room a bawl uh kha. Hiai zawn ahi. Booking counter, hiai zawn a kha ticket kat di, ticket lakna di mun chihna hi. A sung a leh mi om nai kei. Microphone on. Hello, hello. Hiai lam kha security te om nai ve. Waiting room leh booking counter apan in a i pawt khe nawn dia. Hiai phei a bangbang om a leh en nawn leh. Hiai a pindan khat ASM room kichi a me. ASM room. Hi dan ei ve, hiai a machine tam mahmah e. Ziai zuai mai TV screen bang lian mahmah maw. Hiaite pansan a kha na sem diu chihna ei ve. Hiai pat pawt khe nawn leh, hiai lam a bang om a leh, SS room. Hiai pen a kikalh a i va lut dah di aw. Hiai chiang in a, hiai a relay room. Om nawn e. No smoking. Hiai a hi machine ngen. Khawl thil ngen om e. Tam mahmah e. Hiai a bawlte leh na bawl uh e. Hiai sung kha lak lou di, a chi ziak di pawt nawn dia. Hiai a battery room. Battery ei ve hiaite kha. Lem lom mai a leh. Hiai kha equipment room. Chi dan ei ve. Ana hiai ban a khat om e. OFC room. Chi dan ei, hiai zawn a leng step a tunglam kal tou theihna om a. I va kal tou se dah di. Security om a. Khat ve gal a pal a thak nawn a leh. Bang e? Train lui chi hiai ve. Indian Railway. A train lusung a nung lampang chi zawk di hia. La phot ni leh. A hekte hiai sunga tu dan uh ei ve. A lehlam pang a pawt hiau leh. A sanga kon hun ti hun. Ei ve maw. Va kal tou duam. Hon phal un te maw. Phal pah na ding. Hiai leh room khat a mai dak zual diam. Den a toh kibang thou hi. A hekte tutna hi e. Train, rail hekte leh pilot kichi ahi a. Nungakte bang in a pilot tangval a nei chih leh kha. Loco pilot leh hi kha thei ahi, pilvan mahmah di. Airplane pilot sese lou leh, pilot kichi thou ahi. Train sung. Et bawl ua leh. Nasemte hi ve. Huai gal a kohawm. Huai a mual nuai a kohawm. Rail paina di om ahi a. Huai mun va et phei ding hia chih ngaihtuahna pai lel lel ve. Lemtan louhna om kei leh chu kohawm sung leh va et phei ding kisawm ei ve. Hiai a kigelh nawn a Rani Gaidinliu a min kha thang zou mahmah hi. Rail lampi hi tel e. Rail lampi kha taklam pang a khat om, a lai a khat om, veilam a khat om, thum pai chihna ahi ve. A behlapna din kel kisian ni leh. Hiai a rong nuh chelchel e. Nasa mahmah e. Tung phei dekdek ta, huai zon ding ahi. Kohawm. Hiai a leh na siam khat a om a, hiai quarter khong a bawl ua nop chi mahmah e. ये अपना इलेक्ट्रिक का रूम है, ये टनल का। Oh. टनल में जो लाइट है ना, हाँ, हाँ। उसका बिल्डिंग है ये। Oh. Tunnel a light omte tengteng etkaina. Hiai building a om quarter hi zolou dan ei ve. Rani Gaidinliu Substation NF Railway, Oinamlong. Hiai mun min kha Oinamlong ahi. Tamenglong District, Manipur. Huai a statue, Chingpi lim toh sepaih lim chi mai ni, Assam Rifles te a. Hiai a kohawm kha kitung phei ding mahmah hita hi. Singtang a train station om chim a tak chu vuah tui tam lai a kha. Tui tam mahmah na hi dan ei ve. Luang khe biabia. Tunnel tung phei ding, kohawm kitung phei ding hita ei ve. Dena tui suahna, tui kaikhiatna lam en thak aw le. Kohawm sung lam zuan ta ni le. Train kha hiai kawm a tai honhon maimah ding dan hi ahi. Meivak leng a bawl hoih mahmah ua, a sung mial lou ding ahihman in a. Meivakte hi phatuam mahmah dia, polam en ni le. Hiai dan ahi. Lawmpa leh vlog ziahziah mai dan ahi. Hai, lim kila tuah ni le. Tua dan ei ve, saupi pai phei pei huai kei a, hiai tan pha mai di. Hiai tua i muh kohawm ahihleh, hiai apan a phih dang khat a, a pawtna ding in a kilometer 6 ahi, a sau dan kilometer 6 ahi, hiai kohawm om lel. Hichibang kohawm Manipur tunna ding in a tampi a dang leng om lai hi. A kigen dan in, Jiribam akipan Imphal kikal ah lei kohawm hichibang 45 om hi. Huaite laka kohawm 12na pen North East a ding a a sau pen hi a, India dia nihna hi. Tua i gen pen mel 10 val zek a sau ahi. Hiai Ngakik waterfall in kha a cheimawi mahmah hi. Den chia hun i neih leh Chinggou chi uh hia. Huai mun kha station leh phak tou sawm lai hi. Himahleh leng lam kal saupi om ahihman in a kiphaman ding hiam chih bel kigen thei nailou. Hiai ah tui khitkhiatna di om ei ve. Gari a hiai tan kitai phei thei, station apan maw. Nungba an nek lai. Nungba an i nek leh kha, hichi sinsen mai dan ahi. Hiai voksa. Hiai, hiai, mehtui mawl. Hiai, hiai, havai, dal. Chi dan ei ve, limchi na sau hia. Momo a ni leh voksa ne dek ai. Sia keu. Khut a nek leh leh lim zaw lou hia. Chi dan khong e. Tuna Khongsang railway station a kitung ta ve. Hiai kha Khongsang railway station ahi. Hiai kha zou nai kei ua, sawt khop bawl lai di dan uh ve. Khongsang railway station tunna ding leikohawm tunnel pen ahi. Nasepna nasatak a pai lel dan ahi hiai mun a kha. Station leh platform kha huai a in kimute i di dan ahi. Khongsang train station a chu passenger te om nailou in a, nasemte om lai phot uh ahi. A platform ding hiai ahi. Theitui zuak khong bang chu om pah ta dan ahi. Chai, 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 hin ti diu tai. Chai, chai. Garam chai. Khongsang train station va velna zaw hita, tuna gari lam zuan in a pai nawn ta ding. Hello, Papa. Hello, Papa. Hello, Papa. Ma! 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 Gari leh nin mahmah e. Dena Khongsang train station a i hohna ban a lei kibawl lellel pen ahi. Hiai leite hi sang mahmah dan ahi. Tuna a bawl bang leh om dan ahi, en leu chin huai a gal ah vengveng mai leh. A kigen dan in hiai khuamte meter 75 a sang ahi a. Huai tuh Qutub Minar pen meter 73 a sang ahihman in a, hiai khuamte a sang zaw pawl om ahi chihna ahi. Hiaite kha bawl lellel ahi uh. Kinai zaw deuh a hian nawn ni le. Hiai Jiribam apan Imphal kikal rel lampi bawl ding chi ei le India sorkar in khualpi a 2003 leh 2004 budget a bawl lai ua ana gelkholh sa uh ahi. A gen dan un hiai rel lampi pen kum 2023 December kha tan a zoh siam ding chih dan ahi. Huai a khat a kizop khawmpih di hi tel ei ve. Tua kimu chiaichiai te i leh Imphal Jiribam National Highway 37 apan a kila phei ahi. Hiai apan a nai zaw deuh na khatvei la nawn le. I theihtheih maimai dingin gen le, Jiribam apan a Imphal kikal rel lampi a sau dan kilometer 111 ahi. A rel lampi bawlna dinga sum kisanction zah ahihleh crore 1264 leh point 15 ahi. Khongsang train station hi apat gal et ni le nawn in a. Manipur a rel hong tung ding tamtak ten kingaklah a, a hong tun chiang a van man bang hong kiman deuh dingin a lametna bang kinei hi.